syariat, tarekat, makrifat, saboh teuk na hakikat. Seudangkan lé geutanyoe tajak beuet siat. Makna jih geutanyoe kon ahli-ahli that. Ék meumada. Tabeuet lheueh meugreb, deungoe surah peue meunyoe kheun ureuëng jameun. Ha, tajak deungoe surah peue, maksud surah peue nyan ubé-bé ék tadroe. Hai nan mantong droe bak taipeue keumieng meugeumai nyan. Ha, taduek tanyoe tadeungoe. Seudangkan geutanyoe taibadat. Iéleumé geutanyoe meusti hana gét meucukupi dalam bideueng syariat, dalam bideueng tarekat, dalam bideueng makrifat, dalam bideueng hakikat. Keupakiban ibadat geutanyoe nyan? Meunyoe tatanyong pakiban, kiban kujaweueb, nyang keu meunan. Kiban nyang keu meunan, artinya geutanyoe 'et ka tajak beuet, ka tajak deungoe, ka tatem jak pahami, berarti lé geutanyoe sudah ada keinginan untuk mengerti. Alhamdulillah. Nyoe bék rhot-rhot seumangat, apa? Meunoe bék rhot-rhot seumangat. Ditangieng ka nyoe peue tabeuet, mai tanyoe tateupeue ata tapeugah. Itanyoe memang ka ureuëng jak beuet nyoe. Nyoe ureuëng droen kon ureuëng ék beuet. Peue cit nyoe ureuëng droen ureuëng samiin. Ureuëng jak deungoe-deungoe. Bahkan di antara geutanyoe kon meudeungoe pih, hana deuh tadeungoe lé, man ho tajak, hom kujak guna ramé-ramé dan teungoh iku. Muhibbin. Muhibbin berarti geutanyoe ureuëng nyang mencintai ilmu agama. Cuman 'oh watée geutanyoe dalam beramal, amalan itu membutuhkan kepada ilmu syariat. Artinya ibadat, adakala amaliyah manusia itu namanya syariat. Yang namanya syariat han lepas daripada hukum yang lima. Ketentuan Allah Taala hai geusé na bak theuem buta-buta keurôi. Tetapi setiap amaliyah mesti ada tarikah. Peue makna tarikah? Cara ibadat. Nan teuma lé tarikat, meuseu tarikat ka nyoe contoh. Ha, nyoe tanyoe taseumayang. Umah. Lom tuha teuka kuboh lagi. Ha, meuseu contoh, ha? Tanyoe taneuk seumayang. Ha, menghadap kiblat. Melakukan amal kebaikan, melakukan salat berarti lé geutanyoe mengamalkan syariat dalam namanya salat. Tanyoe watée taneuk seumayang na kaifiat yang sesuai dengan syariat. Peue kaifiat nyan? Pergerakan-pergerakan yang na dalam salat macam lah. Ha, rukun 13 ataupun rukun 18. Ha, yang na tu, bukan tumakninah di dalam. Tarekat, peue makna tarekat? Tarekat itu jalan, dalam bahasa Dayak jalan, bahasa Arab bukan tarekat, jalur. Jalur menuju dalam ibadat yang beutôi, geuboh nan dengan tarekat. Tarekat nyan aturan yang mengikat dengan syariat. Na ureuëng geuibadat, na ureuëng geutem peubuet amal kebaikan, tapi bak gobnyan hana ileumèe tarekat. Peue ileumèe tarekat? Ileumèe yang berkaitan langsung dengan perbuatan syariat. Nyan ileumèe nyan sah secara zahiriah, tetapi secara batiniah belum tentu sah. Karena tidak sesuai dengan tarekat. Tah contoh tarekat. Tarekat nyang lagèe neukheun lé Nabi, "Shallu kama raaitumuni usalli," meunyoe bak masalah seumayang. "Salatlah kamu seperti kamu melihat saya salat." Gata meunyoe ka taseumayang, taseumayang beulagèe lôn seumayang, bèk taseumayang galak-galak gata, meunyoe taseumayang galak-galak gata, boh seumayang laju. Ilôn hana kuyue meunan. Ha. Tarekat nyoe nyang geukheun dengan tarekat adalah cara untuk lebih cepat sampai kepada ibadat yang sebenarnya. Contoh, beuet jaroe. Allahu Akbar. Ha, peuduek jaroe. Ha, cok jaroe tanyoe kan? Pat geupeuduek jaroe lé. Inoe. Ha, dalam mazhab geutanyoe, dalam syariat geutanyoe, na makna, na hikmah. Ha, lheueh peuduek jaroe, peutreun, nyoe keunoe peuduek. Ha, tangan kanan di atas tangan kiri, tepat di pergelangan. Ini tangan, ini satu jari dilepaskan. Geuyue peuduek lhèe dua aneuk jaroe diyueb dada rot wie. Ha, nyoe meunoe peuduek. Teuma di tangieng lé geutanyoe na ureueng, Allahu Akbar. Nyoe mungken tarekat laén lom. Pane tarekat nyan hana kutupat ilong. Neutanyong bak awak peugah meunan. Tanyong meunan. Oh lheueh nyan na lom nyoe. Allahu Akbar. Glah aja jaroe. Sah seumayang? Sah. Nyang peunteng beuna tarekat. Nyoe seupôt tarekat. Na dalam mazhab imam nyang laén. Meunyoe geutanyoe inoe ya cai tanyoe Asy-Syafi'i. Maka dalam aturan, lé Imam Syafi'i juga na nyan, na hadis, na ayat, na pedoman, na dalil yang beliau sandarkan untuk menguatkan segala amal kebaikan. Oleh nyan dalam rukuk, lé ureueng inong ngon ureueng agam beda. Nyang geukheun peue kaifiat sembahyang. Tarekat, ilmu tarekat adalah yang menyangkut dengan ilmu tasawuf. Meusapat tasawuf dengan syariat, maka geuboh nan dengan makrifat. Kita mengenal nilai-nilai yang sebenarnya apa itu hikmah dalam ibadat. Hakikat, meunyoe teukeudi tapeugah taseumayang, keu soe taseumayang? Geutanyoe taseumayang hanya kepada Allah. Maka meunyoe teukeudi tanyong, peue makna syariat? Syariat nyan buet zahiriyah. Peue makna tarekat? Tarekat nyan buet batin. Peue makna makrifat? Kita mengenal zahir dan batin. Peue makna hakikat? Kita beribadat hanya kepada Allah, tidak dengan yang lain. Nyoe tujuan inti. Tujuan inti geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe hanya berubudiyah kepada Allah. Wa'budullah. Persembahkan apa yang telah Allah Taala berikan kepadamu, Allah geupeupinjam ata nyan bak geutanyoe. Barô beutôi geutanyoe tateurimong ata, meunyoe beutôi geutanyoe berubudiyah kepada Allah, ata nyang ka lheueh geujok bak geutanyoe nyan lé Allah Taala pulang bak that. Artinya serah semuanya kepada Allah, jangan sisakan bak geutanyoe. Sebenarnya lam seumayang teungku geutanyoe ka geupeurunoe nyan. Hana payah tajak jiôh-jiôh that. Dalam sembahyang, gohlom tatamong dalam Fatihah, baru ét doa iftitah tabaca, nyan geutanyoe ka meutarekat, ka meusyariat, meutarekat, meumakrifat, meuhakikat. Bak doa iftitah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Itu tauhid yang tinggi. Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepadamu, ya Allah. Kenapa kamu menyembahkan, kenapa engkau menyerahkan semuanya kepadaku? Ya Allah Taala geuteumanyong, pasti lagèe nyang geutanyong. Keupeue ka jak jok bak lôn? Soe yue kah? Soe paksa kah? Peue yue keu keumaté, yue keu gasien? Nyang ka jak seumayang bak lôn, ka pajok droe keu bak lôn, peue yue keu gasien, yue keu papa, yue keu sakét, yue pulan, yue pulen, yue nyoe, yue jih. Kon, ya Allah. Peue cit? Hanifa, tanpa paksaan. Karena aku tahu aku ini adalah ciptaanmu, maka ya Allah, terimalah daku. Tauhid enggak? Mai tanyoe hana tateupeue arti. Pakon hana tateupeue? Karena hana tapelajari mungkin. Nyoe alhamdulillah teungku ngon na beuet-beuet lagèe nyoe, hayeue that lagèe nyoe tapeugah barang kapeue jeuet. Tabandeng-bandeng ngon barokon ka hayeue that lagèe nyoe. Alhamdulillah le udép beuet uroe nyoe. Siapa pun hari ini sudah mengerti. Ka putra mengerti, walaupun gohlom ék geujak, tapi ét ka tadeungoe-deungoe, nyan geutanyoe ka rôh lam jatah anggô. Maksud tanyoe ureueng gasien, tanyoe muah ureueng gasien, hai mandum teuh gasien. Sabab gasien nyang kubé buet kan hana péng. Nyampang. Hai dalam nyoe gasien, nyoe kaya ngon gasien nyoe idua. Sabab lé ureueng kaya, meunyoe teukeudi hana göt até keu, nyan tapi papa. Lé ureueng gasien adak hana hareuta geuh, kareuna göt até geuh, gobnyan sabe-sabe ka, sabe-sabe kaya. Engkau tak perlu mencari kesenangan itu ke mana-mana, karena ketenangan itu, ketenangan jiwa itu ada di hati. Hati itu milik Allah. Siapa yang merasa tenang dalam dunia, siapa yang dekat dengan Allah, maka dia akan tenang. Tapi meunyoe ureueng hana teu'oh ngon Allah, nyang geujak susah geuh. Oleh nyan dalam udép nyoe meunoe lom, nyoe teuka tadeungoe ka meutamah susah teuh, bèk susah. Kalau engkau melihat air dalam keadaan keruh, jangan engkau tambahkan kekeruhannya dengan engkau mengaduknya. Tapi bagaimana sih? Diamkan dia, tunggu saja kapan waktu jernihnya. Ya kan? Nyan tanyoe udép lam donya nyoe ka mubalot-balot, mubalot-balot. Hana teutuho meutajôh, pi payah tapeugah hana timang. Nyoe tanyoe udeb lam donya nyoe ka lagée ie krueng teungoh musém ujeuen. Mampu mah rencana pakat saréng. Jak saréng ie ujeuen beuputéh. Rencana taneuk boh kaporit meusaboh krueng. Daripada mulai. Kiban cit, bék gabuek. Santai mantong bék gabuek. Nyan cit teungoh ujeuen, teungoh ujeuen teungoh cuko. Pak meunai keudeh cuko keudroe. Preh siat, meunyo ka hana lé ujeuen gleh keudroe indreuk. Geutanyoe bék na masalah lam donya nyoe, hana teuhom teujoe, hana teupang peugah habéh. Sang-sang ka meuninggai teuh aju. Peue uroe nyoe tok barô masalah blang darurat militer saho hanjeuet tajak. Tapi lé ureuëng Aceh mantong reuncana teh geuh. Geutanyoe gabuek teuh gabuek, teugopoh-gopoh. Sebenarnya hidup ini aman. Yang memperkeruhkan keadaan bukan orang lain, tetapi nafsumulah yang selalu menghancurkan ketenangan geutanyoe. Tunggu saja. Nyoe kon ka tadeungoe-deungoe kah? Kon ka tadeungoe-deungoe. Berarti tanyoe nyoe na jatah untuk peubuet. Lagée ureuëng geujak ék beuet bab jak haji, ureuëng geujak ék beuet bab umrah, péng meusiribée atan. Bék ilée tapeugah keuneuk jak umrah, ha, bék ilée tapeugah keuneuk jak u Arab. Ha. Mai seulawan trok. Nyan ban péng. Tapi gobnyan kok yakin gak deungoe beuet, gak deungoe manasik nyang meunoe tawah, meunoe meudeh nyang geuwoe inan geuputa tameh rumoh. Nyang tina ureuëng manasik nyang geungieng ureuëng manasik geujak siat aju nyan. Ha, nyang geulingka aju, enteuk geulingka libek, nyang lé ureuëng pun peugah nyang teungoh peulingka Ka'bah. Kok yakin geuh? Kalau Allah telah memperdengarkan itu padamu, berarti tunggu saja Allah akan memanggilmu. Ha? Bék susah-susah na ék ju beuet. Ha, nyoe kon ka tadeungoe-deungoe tanyoe, treb-treb jeuet teundreuk. Man pakon hai tem jeuet-jeuet, moh pane jeuet teungku, tabeuet tanyoe sithon sigoe. Tabeuet tanyoe 3 minggu sigoe, treb jeuet, manök ngon hidayah pih uroe 24 jeuet ék beuet hana jeuet-jeuet isi. Peugah lé ureuëng peue tapeugét beuet, peue tapeugét dakwah lam gampông, hana meuubah ureuëng. Hék tapeugét dakwah, habéh péng dum sapeue tan faedah. Boh pane faedah nggo. Sithon sigoe tapeugét dakwah, hidayah 24 jeuem dakwah, suboh aneuk miet na nyang Islam tu. Nyan tiep kontrol tak seutôt, tiep uroe tateumé ureuëng. Nyan tiep uroe deungoe. Kenapa? Karena belum mengenai golom trok. Yang kedua,